א גוט מארגן, א גוטן ערב שבת קודש פרשת וארא, און just like that האלט מען שוין צוויי וואכן אין מיט שובבים, און די וואך שבת גייט זיין שבת וארא, און נעקסטע וואך גייט מען שוין ארויס פון מצרים. כאפ ווי שנעל ס'גייט, דאס וואס שטייט ביי די אייבערשטער זאגט אז טויזנט יאר כאלף שנים בעיניך כיום אתמול איז ביי אים אזוי ווי א נעכטיגן טאג. ווען דו לערנסט די פרשיות, צווישן יעדע מכה און מכה איז נאר דא נאך א פסוק, אבער דארטן איז געווען א גאנצע חודש אדער איבערגעגאנגען זיבן טעג איז גענומען דאס נאך די, ווען מען ליינט עס שוין נאכדעם, אפילו היינט ווען דו פרעגסט איינעם, פארצייל מיך פון דיינע בחור'ישע יארן, okay so פון פון יענע יענע יאר ביז דריי יאר שפעטער האב איך געלערנט דארטן, נאכדעם פאר צוויי וואכן האב איך געלערנט דארטן, נאכדעם פיר וואכן האב איך געלערנט דארטן, ווייל היינט לויפט עס דורך ווי א סעקונדע ווען מען פארציילט עס. שיע, ווי ביסטו? אה דא. און אבער אזוי זעהן מיר אונז אז שפעטער בלייבט אלעס נאר אין זיכרון, און וואס האסט געטון מיט דיינע צייטן, that's what matters. מענטשן געדענקן וויאזוי מ'האט געפילט, נישט וואס איז געשען. מענטשן געדענקן וויאזוי, וואס דו האסט געטון, וויאזוי האסט, what happened, וואס האסטו געטון מיט דעם. כ'האב געמופט דעמאלטס. ס'האט נישט עפעס, ער דערמאנט נישט, און איך האב געהאט pain קודם לערנען, מיך האט ארויסווארפן. איך האב געמופט, מיין, מיין what's מיין next step וואס כ'האב געטון. מיין step forward, דאס איז די זאך וואס בלייבט. וואס איז געשען נאכדעם? פרעה זאגט ניין, און וואס האט מען געטון נאכדעם? לאז. okay, ער האט נאך אלץ נישט געהאלפן, וואס האט מען געטון נאכדעם? בלוטערן. ס'איז געווען, מ'געט א זאג, און עס איז געבליבן וואס? מ'לייגט אריין די פינגער אין דם, צפרדע, פארוואס מאך נאך א בקיצור? דצח עדש בח ו וואס איז נ? דצח עדש ב א ח ו. so, במילא די אלע זאכן לויפט אדורך שנעל, so דאס איז א חיזוק פאר מענטשן וואס גייען דורך א שווערע צייט, ס'וועט אויך דורך גיין, ס'וועט איין טאג זיין א memory, but how you deal with it און how you react to it, that's what matters most, און דאס גייט מען פארציילן אין די history books. so, האב איך געוואלט היינט זאגן א שכוח פאר די sponsor היינט אויכעט, כ'ווייס נישט אויב איז א רוצה בעילום שמו צו נישט, ער האט סתם אריינגעשיקט די געלט און נישט געזאגט גארנישט, אראפגעדראפט די קעש און אפגעפוצט, so שכוח ס'זאל זיין א זכות פאר דיך, ס'איז אויך א זאך, מענטשן זענען געווארן זייער inspired און זיי שיקן אריין, donate button, boom, איינער האט אריינגעווארפן פינף דאלער. 36 dollars, מענטשן ווילן זיין א חלק פון עס, נישט קיין sponsorship, איך וויל זיין א חלק פון עס, איך וויל זיין א חלק פון דעם. איינער זאגט מיר אז זייט ער האט אנגעהויבן צו לערנען צוויי זאכן, ער לערנט MDY אינדערפרי, חק לישראל ביינאכט, זיין לעבן איז גע change ט, ער זאגט ער פילט וויאזוי צוויי מלאכים באגלייטן אים. ר' אלי ר' יואלי, ער זאגט אז איך פיל פון איין טאג האב איך א מגיד שיעור, און דאס זענען מגיד שיעורים זאגט ער, וואס איז געשמאק, זאגט ער איך לערן די גמרא, איך האב נאך קיינמאל נישט אזוי גע enjoy ט די גמרא, איך לערן נאכדעם די חק, איך האב נאך קיינמאל נישט enjoy ט, איך האב נאך קיינמאל נישט געלערנט חק פארדעם, יעצט לערן איך תורה נביאים כתובים, איך לערן אזויפיל, איך פיל ווען עס קומט אריין פרייטאג, עס קומט אריין שבת, עס איז אן אנדערע זאך, די וואך שבת איז געווען א שבת MDY, א גרויסע שבתון האבן זיי געמאכט. beautiful, כ'האב געזען א קליפ, נאך נישט געזען די גאנצע but כ'האב געזען איינער האט מיך געשיקט, ווייל ס'איז געווארן exposed דארטן, אז שימי, מיין nephew שימי, וואס ער איז שוין involved אין חק נאך ניין חדשים פאר כ'האב אנגעהויבן פארלערנען חק, האט ער מיך גע push ט, מאך, לערן פאר חק פארן עולם, זאג איך, איך לערן עס פאר, record עס, record עס, record עס, און איך זאג, נע, איך ווייס נישט, איך פיל נישט comfortable, איך קען מאכן אזויפיל mistakes, למשל, נעכטן האב איך געזאגט, אייערנעכטן האב איך געזאגט אז איך האב געליינט די מצבה שנעל פון רבי אברהם אבי יצחק, און בית שין ט האב איך שנעל געזאגט בשעה טובה, ווייל שין ט usually בשעה טובה איז זייער, איך האב באקומען messages בשיבה טובה, חס ושלום בשעה טובה, בשיבה טובה, בשיבה טובה, און בקיצור, יא איך ווייס עס איז בשיבה טובה, thank you so much פאר אבער so במילא בין איך געווען אזוי אביסל באזארגט. אבער מיין nephew שימי, דער זון פון מיין אומפארגעסליכן ברודער ברכידע, שלום ברכידע בן רבי יוסף חמעכל זיין א לעילוי נשמתו, ער האט געמאכט א WhatsApp group, מיך, מיין איידעם שמילי פון צפת, איז דער מנהל אין צפת, ער וואוינט אין צפת, איז דער מנהל אין ישיבה דארטן, און ער האט דעמאלטס, זיי ביידע האבן זיך געמאכט אזא, מען גייט מאכן א א WhatsApp group מיט די שווער, און יעדע וואך, נו, when are we starting? when are we starting? און איך, please, איך האב געוואלט block ן זיי ביידע, און ארויסלויפן פון דארטן, און לאז מיך אפ. און ממש איך געלאפן קיין נינווה אהין און צוריק, גארנישט געהאלפן, יעדע וואך שימי פרעגט מיך, just put down a camera in front and I'll do the rest. Wow, דאס איז שוין א אפער איי קענט ריפיוז. סאו ברוך השם, אזוי ווי מ'האט אנגעהויבן צוריק דא אין די ישיבה די אנהייב זמן פון דאס יאר, האב איך עס אזוי פארגעשטעלט פאר די בחורים, געווענליך האט מען שוין געענדיגט זעקס מסכתות פארדעם אין די ישיבה דורכאויס די לעצטע פאר יאר, האב איך געטראכט אז אפשר זאל מען גיין ווייטער מיט מסכתות, זאל מען לערנען דף גמרא, ווי נישט ווי, ס'איז א, ס'איז continuous, מען ענדיגט א מסכת, ס'געפילט אזוי מורא'דיג געשמאק, חק, כאטשיג ס'איז געשמאק, איך האב שוין פארגעלערנט פאר די בחורים, אבער ס'איז נישט קיין ווי מ'זאגט סיום מסכת, חק, okay יא, האב איך געפרעגט די בחורים, און איך האב געזאגט וואס מגיד שיעור זאגט, אבער האב איך געטראכט אויב איך האב שוין פארגעלערנט חק, וועל איך עס אפשר record ן אויכעט, אז פאר די מענטשן וואס ווילן מיטהאלטן פון דרויסן, קען עס זיין נאך 150 מענטשן וואס וועלן וועלן מיטהאלטן, you never know, ס'איז צען מאל אזוי גרויס ווי די ישיבה, נאך 150 מענטשן דארפסטו. די בחורים האבן נישט געזאגט יא, זיי האבן געזאגט נעשה ונשמע, גלייך מאטי האט ארויסגענומען די קעמרע, א phone, א נייע phone, דאס איז פאר די שיעור, בום, ס'איז נאך נישט געווען קיין קעמרע דעמאלטס, אברהם יואל געבט זיך א רוף אן, מ'גייט שוין יעצט, מ'גייט קויפן א נייע קעמרע, מ'גייט מאכן א, זיי האבן דאס צוזאמגעשטעלט גלייך דא, שימי האט געזאגט no problem שיק אריבער, כאטשיג ער ארבעט פאר MDY, איז ער געגאנגען overtime אינמיטן די נאכט פארטאגס ווען ער האט נאר געקענט, אריינגעלייגט שעות אז זיי זאלן מאכן דער שיעור זאל געשען, און hence זיי זענען די טויגליכע, און זיי האבן זיך אריינגעלייגט אין א עבודה אז יעצט איז שוין אינמיטן, איך קען שוין נישט ארויסציען, איך קען גיין ס'איז אזוי ווי ווען איך ski, איך מאך א פי, גארנישט קיין שום פיצא, גארנישט העלפט שוין נישט, at this point בין איך, פלי איך אראפ, און איך האב נישט קיין אנדערע ברירה, איך האב אזויפיל ארבעט וואס איך טוה אנדערע זאכן, איך בין busy מיט דעם יעצט צוזאמשטעלן א גאנצע זאך פון מאראקא, עפעס א גאנצע זאך, but חק, that's my number one, איך זיץ א גאנצן טאג, מיין pencil, איך לערן דאס און איך נעם notes, און איך לערן דעם מפרשים מיט דעם מפרשים, כדי ווען איך לערן עס פאר זאל עס זיין געשמירט און געשמאק, ממילא כה לחי פאר ארי חיימאוויטש, ער איז דארטן געווען ביי ביי די, ער האט געמאכט א beautiful video דארטן, ווער ס'וויל קען עס זעהן דארטן, ווי ס'איז געווען א מצב דארטן, א בית המקדש איז געשטאנען דארטן, און און די די מנחות, די זבחים, די גאנצע זאך, ס'איז funny, אונז האבן געענדיגט זבחים נעכטן, זיי האבן געענדיגט זבחים, so די וועלט collectively לערנט תורה, און ס'איז לשמה, ווייל מ'הערט ווי ס'איז צוזאמען, אסאך מאל מענטשן זאגן מיר, איך האלט אינמיטן, איך האב געהערט פון רבי אלי זאגן דאס, און נאכדעם די נעקסטן טאג, אדער די טאג פארדעם, הער איך פון דיר, כ'זעה ווי ס'איז intertwined די חק מיטן דף, so ס'איז מורא'דיג כה לחי, און ר' אלי' האט א ווארט וואס הייסט it's not about די דף, it's about די יומי, און במילא חק לישראל איז אויכעט אויסגעשטעלט פאר די יום, איז ברוך השם יום יום, מ'דארף קענען ביידע יומי'ס קענען juggle'ן, ווער ס'קען ביידע איז כה לחי ואשריכם וטוב לכם, און. די וואס זענען מקפיד אויף די דף היומי קענען גיין נאר פארן חק און א טאג שפעטער לערנען דעם MDY. שוין, יעצט וואס נאך? יא, אויב ער פילט יא ממש ווי ער פילט אז ער יא, קען ער האט ער זיך אביסל יא. הלוואי נאר אזעלכע בעלי עבירות. okay, שוין יעצט. איינער האט מיך אויך געלאזט א message, כ'האב זייער אסאך messages וואס איך באקום, און ברוך השם די טויגליכע האבן שוין אויסגעארבעט וויאזוי איך קען אלעס באקומען, און איך הער עס, און ס'געבט מיך נחת יעדע איינס, מענטשן call ן מיך אן, און חוץ פון אלע קאמפלימענטן באקום איך אמאל אמאל, יא, שיין, בשי וטוב, בשי וטוב, okay, but נאכדעם האט מיך איינער געזאגט, אז דאס וואס איך האב נעכטן געזאגט, אז דער דער זון פון די די העוועסטרא'ער רב, רבי אלימלך, זיין זון הייסט אלימלך, אלימלך בן אלימלך, אז כ'האב געזאגט אז ער האט נישט, געווענליך געבט מען נישט קיין נאמען נאך איינער וואס איז אוועק יונג, זאגט ער אבער ווען ס'קומט צו א טאטע געבט מען יא, פארוואס? פארוואס געבט מען נישט פאר איינעם וואס איז אוועק יונג? ווייל מ'האט מורא ער וועט אויך אוועק גיין יונג. אבער א טאטע, ווען מ'געבט א נאמען נאך א טאטע איז מען מקיים כיבוד אב ואם. ווען מ'איז מקיים כיבוד אב שטייט דאך אין די תורה די שכר למען יאריכון ימיך. און מ'זעט טאקע אז דער אלימלך האט געלעבט טאקע seventy five years. שוין, נאכדעם וואס נאך האב איך געוואלט אראפשרייבן דא? אה, א איד האט מיך געזאגט, איינער פון מיינע גוטע חברים ידידים פון לאנדאן, וואס ער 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 פון אנהייב אן האט ער מיך שוין אנגעהויבן צו באגלייטן מיט דעם, ער האט געוואלט זיין זון מיטהאלטן, ער איז געווען דער ערשטער וואס האט מיך געזאגט, מען דארף עס לייגן אויכעט אויף כלים וואס האבן נישט נישט די YouTube, און ער האט געהייסן, ער האט זיי ערלעדיגט מען זאל עס לייגן אויף Zing. און Zing טאקע, פיל מיט קינדער זאגן מיך זיי הערן עס צו אויף Zing, אנדערע זאגן זיי זיי הערן עס אויף twenty four six, א צווייטע אויף אידיש 24, איינער call ט מיך אויף Jewish 24 איז נאכנישט ארויפגעגאנגען היינט, זאג איך אויף ווי Jewish 24, אידיש 24, האט זיך געוואלט זאגן אויף ענגליש, יא. so בקיצור זאגט ער מיך, דער איד פארציילט מיך אז ער נעמט דווקא hitches כדי צו קענען אנצינדן און מענטשן גייען ששש, מענטשן זאגן אים okay פאר פאר נאך אביסל, פאר, ער איז מסכים צו פארן ווייטער, נעמען א hitch צוריק אבי ער זאל נישט פארפאסן. און ער זאגט ער האט געהאט יעצט א איד פון ארץ ישראל וואס איז געקומען אויף לאנדאן זיך צו היילן, און ער האט געדארפט גיין צום doctor's appointment, ס'איז געווען traffic, געווענליך אין לאנד זאגט ער אויב ביסט late 5 מינוט, מוזטו reschedule ן, מוזט באקומען א נייע referral, ס'איז זייער שטרענג. מיר זענען געווען א שעה אין traffic, די שעה זאגט ער איז געווען אבער אזוי געשמאק ווייל זיי האבן צוגעהערט די חק, דער איד זאגט ער זיי האבן די אלע עגמת נפש איז געווען בכלל נישט קיין עגמת נפש, זיי זענען אנגעקומען זיי האבן געוואוסט ס'איז שפעט, זיי האבן געוואוסט מ'גייט סיי גארנישט אריינלאזן דארטן שוין, למעשה זיי קומען אן, אזוי ווי מ'גייט אזוי, okay it's okay come in, זאגט ער שטעל דיך פאר ווען אונז האבן מיר נישט די חק וואלט מען געווען אנגעצויגן די גאנצע שעה, אפשר וואלט מען זיך אוועקגעדרייט אפילו, אונז וואלט מען געווען אנגעצויגן, אונז וואלט מען אנגעקומען איך ווייס ווער ווייסט וואס, אונז וואלט מען א גאנצע שעה געווען סתם אנגעצויגן. למעשה האבן מיר סיי הנאה געהאט די גאנצע שעה און למעשה בזכות פונעם חק זענען מיר אנגעקומען דארטן און אונז האבן אונז האבן געמאכט די appointment געהעריג. און נאכדעם האט מיך איינער אריינגע call ט ער איז א מגיד שיעור אויף אידיש 24 וויאזוי הייסט ער? בעזרת השם יתברך וויאזוי וואס איז די נאמען? ער הייסט בעזרת השם יתברך. האט ער געזאגט ער האט מיך געלאזט די message יברך. ער האט געזאגט אז ער לאזט ער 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 געווענליך זאגט ער האט א hard time צו הערן אנדערע ווייל ער איז א משפיע ער האט אליין ער איז נישט קיין מקבל דו ביסט קיין משפיע ער האט ליב צו צו געבן so ער הערט צו ער האט ער הערט אנדערע שיעור הערט ער נאר די fast forward א שטיקל דא דארטן און און ס'איז גענוג זאגט ער אבער דאס האט אנגעהויבן צו הערן און ער איז געווארן hooked ער האט געהערט די גאנצע שעה ער האט געפילט עפעס אזוי מורא'דיג און מיין צווייטער האט מיך געוואלט לאזן א message אז אלס אלס יונגער בחור געזוכט עפעס סיפוק און ער געפילט איבעראל וויאזוי אדער איז מען צו מוסר'דיג און צו condescending, ער האט נישט געהערט ווי לאנג איז אנגעקומען אויף ברסלב האט ער אנגעהויבן צו פילן וויאזוי ער הערט עפעס א זאך וואס איז דבר לכל, ווייסט ער זייט דעמאלטס האט ער נאכנישט געפילט אזוי ווי ער האט אנגעהויבן צו פילן די שיעור, האט ער געהערט די שיעור האט ער אויך געפילט, ער זאגט no offense, נעם נישט קיין offense, ווען מגיד שיעור זאגט מוסר, און ער זאגט ביסט א בן מלך, זאגט מען יא בן מלך, אבער ווען יואלי לעבאוויטש זאגט בן מלך זאגט מען אה עפעס זאגט ער לאמיך הערן, so thank you. איך פיל זייער humbled אז מענטשן accept ן פון מיך מער ווי פאר מגיד שיעור, because at the end of the day, seriously פון יואלי לעבאוויטש נישט קיין אונגארישע joke דאס, but איך זאג עס נאר איבער וואס שטייט דא אין front פון מיך, דאס איז די script, די script איז די תורה, come פאר די סחורה, stay פאר די תורה, עפעס איז געווארן צעריסן אין די חק לעצטנס, געפערליך, ס'איז עפעס אראפגעפאלן ערגעץ, ס'איז געווארן צעריסן, now, מ'דארף עס בינדן, מ'דארף טרעפן די טויגליכע וואס ווייסן וויאזוי צו בינדן, איך האב א trauma פון בינדן, ווייל ווען איך בין געווען א יונגל, איז געווען אין מיין כיתה איינער וואס פלעגט בינדן, ער האט געהאט א drill, א bit, א set, שוין, ער איז געווען אין די beginning פון די ביזנעס, איך האב געוואלט שטיצן אים, און יענע טאג האב איך באקומען א מתנה, א brand new שמחה ואורה סידור. שמחה ואורה סידור, איך בין אזוי excited, איך האב עס באקומען, איך האב עס אנגעכאפט אזוי, איך האב געווארט ס'זאל נישט ווערן צוקנייטשט, איך האב אפילו נישט געגאנגען אזוי, איך האב עס שטייטערהייט אזוי, איך האב נישט געזאגט נ נ נ נ יגדל אלוקים חי וישתבח ו, דעמאלטס פלעגט מען עס נאך זאגן, און אזוי בין איך געשטאנען אזוי, און איך געב עס אריין פאר דעם, דער זאגט געב הער, און ער געבט זיך א כאפ אן און לייגט עס אראפ דא, און איך גיי watch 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 עס, נישט קיין פראבלעם, איך בין professional, איך כאפ אן דאס, שוין, ער גייט עס בינדן, ס'וועט נעמען א טאג, מארגן געב איך עס צוריק, עס קאסט 50 סענט, איך האב אפגעשפארט מיין 50 סענט, איך האב געמאכט א dime, דריי nickels, מיט נאך א, איך האב 50 סענט, איך געב עס פאר אים, שוין, די נעקסטע טאג, ער געבט מיר עס צוריק, ער געבט מיר עס צוריק, ס'איז געבינדן ביז אהער, די tape קומט אפ ביז דא, זאג איך אים ביז דא? יא ווייל כ'וועל שוין זעהן. כ'עפען עס אויף, ס'עפענט זיך נישט אויף, וואס איז? ניין ווייל כ'האב געוואלט צו גיין ביי די design, ער געבארט דא ביי די design, אריינגעבארט דא, ער האט אים געבינדן, כ'קען עס נישט עפענען זאג איך אים, זאגט ער עס איז נאר די פאל ס'איז נאך אין די beginning, גיב הער גיב אהער, און ער גייט צו ווען מ'קויפט די שיך מ'גייט ער גייט ס'האט אויסגעקוקט ווי די בענדלעך פון די פון די פון די פון די braces בענדלעך אויפגעריסן פון די ווערטער ביז די טייטש געטייטעט ווערן איז געטייטעט געווארן. ס'איז געווען, איך זאג דיר, און ס'איז געווארן, כ'האב עס צוגעמאכט, ס'איז געווארן loose, אזוי ווי ווייסע זאקן בענדלעך וואס פאלט אראפ. כ'האב עס שוין געווען אזא געבינדאכץ נעבעך, די tape איז געווען ביז דא. שוין, פון שמחה געווארן, געווארן פון אורה געווארן, אבער so זייט דעמאלטס האב איך א trauma פון בינדן, און במילא איז א פראבלעם, ווייל traumas, trauma, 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 למעשה איז צו בלייבן מיט א צוריסענע חומש, מען מוז זיך היילן פון די trauma, ווער קען דא בינדן? מיין ברודער, דיין ברודער קען? מיינער האט זיך געטרעינט ביי אים. דארף טרעפן עפעס א professional בינדער, דאס איז שוין א נייע, דאס דארף אן עכטע professional, ווייל ס'איז שוין, ווייל ווען מען קומט שוין אן ס'איז שוין צוריסן, דארף מען א professional, קודם דארף מען לייגן אביסל דורכזיכטיגע tape, ס'זאל זיך האלטן, און נאכדעם זען ווי מען בארט, אבער לייג עס נישט צו טיף אריין ווייל די די margin דא איז א quarter inch און עס מוז זיין זייער קונצליך געבינדן. שוין, so, אונז קען מען אנהייבן? וועלכע, מ'צאלט מיך נאר 15 מינוט. Wow, און ס'איז פרייטאג היינט. מ'גייט יעצט לערנען 69 פסוקים. אבער, האטס נישט מורא ווייל ס'איז beautiful, ס'איז די סדר נאכט, די מכות. מ'גייט גיין ביז זיבן, זיבן מכות גייען מיר היינט לערנען. וויאזוי ווייס איך? איך געדענק נאך אלס יונגל אז בא איז דא דריי מכות, ווייל בא איז גימטריא, בית plus אלף איז דריי. So, ווי האלט מען אונז? Okay, oh, oh boy, oh boy. מ'גייט שוין, okay, וארא ליום שישי. יום השישי ויחי השמים והארץ, רבותי, מ'גייט רייט זיך אריין. So, וואס איז געשען? מ'האלט אינמיטן דא, אז ס'איז געווען בלוט איבעראל, און מ'גייט צו פרעה און די מצריים פרובירן מיט זייער כישוף מאכערס, און ס'איז נישטא וואס צו טון. מ'זוכט וואסער, ס'זאל ווער מאכן בלוט פון דעם, מ'קויפט פון די אידן, נישטא וואס צו טון. זאגט דער פסוק, קאפיטל ז', פסוק כ"ד, ויחפרו כל מצרים און אלע מצריים האבן געגראבן סביבות היאור ארום דעם טייך מים פאר וואסער לשתות צו טרינקען, צו טרינקען, כי לא יכלו לשתות ממים היאור, ווייל פון די טרינקען פון דער טייך פון דער וואסער פון דער וואסער פון דעם טייך איז דאך געווען בלוט, מען האט נישט געקענט פון דעם טרינקען. וימלא שבעת ימים און זיי האבן אנגעפילט וימלא, אה, וימלא שבעת, עס איז געווארן אנגעפילט זיבן טעג, זאגן די די מפרשים אז אלע מכות האבן גענומען זיבן טעג, עס איז געווען אזא שבעה, שבע ברכות, פאר די אידן איז געווען שבע ברכות, פאר די מצרים איז געווען שבעה, אזוי ווי ביי די elections, ווען טראמפ האט געוואנען, איז געווען פאר די אלע וואס האבן געוואוט פאר טראמפ איז געווען שבע ברכות און זיך געפרייט, און אלע וואס האבן געוואוט פאר קאמאלא האט מען זיך ארומגעדרייט אזוי, מאך איך צו המלכים מנחם אתכם, זיי זענען געווען שבעה. די זעלבע זעלבע idea קען זיין פאר איינעם גוט און פאר איינעם נישט. וימלא שבעת ימים עס האט זיך אפגעפילט זיבן טעג אחרי הכות השם את היאור, נאך וואס דער אייבערשטער האט געשלאגן דעם טייך, ויאמר השם, דער אייבערשטער האט געזאגט משה צו משה, בוא אל פרעה קום צו פרעה, ער זאגט אים קום צו מיט פרעה, ווייל איך בין מיט דיר א גאנצע צייט, so קום מיט מיך, קום מיט טאטי, קום. ואמרת אליו זאגן פאר אים, כה אמר השם, אזוי דער אייבערשטער האט געשלח את עמי, שיק אוועק מיין פאלק ויעבדוני, לאז זיי מיך דינען, ואם מאן אתה לשלחם, אויב ווילסטו זיי נישט פארשיקן. רשי זאגט אז אז די זיבן טעג איז ווייל ס'האט זיך אנגעפילט אזוי ווי איין וואך, ס'איז געדויערט יעדע וואך געווען א חודש. יא, ס'איז גענומען פון איין מכה צום צווייטן מכה גענומען א חודש, but די מכה אליינס איז גענומען איין וואך, מלא שבוע אזוי זיבן טעג, און דריי וואכן האט מען געווארנט, איך ווארן דיך, איך ווארן דריי דריי דריי, און ס'איז אדורכגעגאנגען twenty one days. פארוואס האט מען געווארט אזוי לאנג צווישן איין מכה און צווייטע? ס'קילט אים אפ, מ'גייט אים נאך. דאס איז איינע פון די reasons מ'האט געוואלט. ס'איז אויך ווייל מ'האט געוואלט clean up time, מ'זאל קענען אויפקלינען, מ'זאל שוין זאגן אה, יעצט שוין יעצט שוין רואיג, שוין רואיג, שוין נישטא קיין קאוויד, boom, monkeypox, boom, א צווייטע זאך. ס'איז אייביג דא עפעס א נייע זאך וואס קומט אונטער. ויאמר ה' אל משה, האט דער אייבערשטער געזאגט פאר משה, בוא אל פרעה, קום צו פרעה ואמרת אליו און זאג פאר אים, כה אמר ה', האב איך שוין געזאגט דאס, יא? ואם מאן אתה לשלח, און אויב ווילסטו נישט פארשיקן, הנה אנכי נוגף, איך וועל שלאגן את כל גבולך, אלע דיינע גרעניצן בצפרדעים, מיט צפרדעים. So וואס טייטש צפרדע? פרעש, אזוי האט מען זיך אייביג געלערנט, but ס'איז דא א שיטה וואס זאגט אז ס'איז געווען crocodiles. אוף. ס'איז א נייע story יעצט, א נייע מכה. ס'איז נישט אזוי cute פרעש, ribbit ribbit, אי דו דו דו, קוואפ. ציינער די זייט די זייט טוט זיך, crocodiles. אבער זענען די כל גבולך זאגן די מפרשים אז טאמער ס'איז געווען any disputes ווי די גרעניץ איז, דעמאלטס האט מען געוואוסט פונקטליך ווי די גרעניץ איז, ווייל נישט איבעראל איז אנגעקומען דאס. אזוי ווי ס'פסוק וועט באלד זאגן אז אין גושן דארט ווי די אידן האבן געוואוינט, זיי האבן ביי זיי, וועגן דעם אלע די קאנדיסע די אוניסעס האבן דעמאלטס געזאגט, די אידן קאנטראלן עס, די אידן קאנטראלן די בלוט און די צווארן, בין איך זיי געווען גערעכט, ווייל והא ראיה קוק אן ביי זיי איז נישטא דאס, יא קוק אן nine eleven די אידן געמאכט, ווייל די אידן זענען נישט דארט געווען, אלעמאל האבן זיי א מין וועג וויאזוי צו זאגן אז ס'איז פאר די אידן. זאגט דער פרץ ושרה, וואס זאגט דער פסוק ושרץ היאור, און די טייך וועט ווידמען, זאגט ער די טייטש ווידמענען. מאך די רינגערס א ווארף. ושרץ היאור צפרדעים און ס'וועט פארשפראצן ווערן צפרדעים ועלים זאלן ארויפקומען ובאו בביתך און קומען אין דיין הויז ובחדר משכבך אין דיין שלאפצימערן ועל מטותיך אין דיין בעטן ובבית עבדיך אין די הויז פון דיינע קנעכט ובעמך אין דיין פאלק ובתנוריך אין דיינע אווענעס ובמשארותיך אין דיינע טייגן ס'איז געווען sourdough טייג, זענען אויפגעבלאזן, wow! קוק ווי ס'האט זיך געבלאזן! און מ'געט א stretch און פאלט, בליע ribbit! ער איז דא! איבעראל איז ער אנגעקומען. ובך אין דיך, ובעמך אין דיין פאלק ובכל עבדיך און אין אלע דיין קנעכט, יעלו הצפרדעים וועלן ארויפגיין דיינע פרעש, נישט נאר אין די פאלק, נאר אין דיך אליינס, אין פרעה אליינס. ויאמר השם אל ויאמר ה' אל משה, דער אייבערשטער זאגט פאר משה, אמור אל אהרן, זאג פאר אהרן נטה את ידך, זאגט ער אהרן, פארוואס נישט משה, זאגט שוין רשי, ווייל רשי זאגט עס נישט דא, האט ער פריער דאס געזאגט, אז משה האט געדארפט האבן הכרת הטוב פאר די טייך וואס האט אים protected אין די early days of his life, so ממילא לערנט מען זיך אויס הכרת הטוב אז איינער וואס האט דיך protected זאלסטו נישט יענעם שלאגן. און דא האט ער געהייסן אהרן, דו הייב אויף דיין האנט, במטהך מיט דיין שטעקן על הנהרות אויף די טייכן על היאורים און אויף די געגראבענע טייכן, ועל האגמים און אויף די שטייענדיגע וואסערן, והעל את הצפרדעים על ארץ מצרים, און ברענג ארויף די צפרדעים אויף די לאנד מצרים, ויט אהרן את ידו, און אהרן האט אויפגעהויבן, גענייגט זיין האנט, על מימי מצרים, אויף די וואסערן פון מצרים, ותעל הצפרדע, און די פראש האט זיך אויפגעקומען. זאגט שוין רשי אז ס'איז געווען איין פראש, און די מצריים זענען געקומען שלאגן, וויפיל זיי האבן געטרייט צו protect ן, אלץ מער איז געקומען נאך און נאך און נאך און נאך, דאס איז א מדרש, אבער די פשוט פשט איז אז מ'רופט עס די פראש, די פראש, דאס איז ווי that's a story, די מכת צפרדע, ותכס את ארץ מצרים און זיי האבן באדעקט דאס לאנד מצרים אזויפיל זענען זיי געווען, ויעשו כן החרטומים בלטיהם, זענען אייביג געווען busy נאר פרואוון, אונז קען מיר אויכעט, קענסט טאקע אויך ביז מארגן, אבער קוק אן, ביסט פול מיט פרעש, קענסט אראפ נעמען? יא, אבער איך קען עס אויך מאכן. און זיי האבן אויך געמאכט די חרטומים בלטיהם מיט זייערע מיט זייערע כישוף, ויעלו את הצפרדעים על ארץ מצרים, און זיי האבן ארויפגעברענגט די צפרדעים אויפן לאנד מצרים, ויקרא פרעה למשה ולאהרן, און פרעה האט גערופן צו משה און אהרן ויאמר, און געזאגט, העתירו לה' בעט צום אייבערשטן, ויסר הצפרדעים ממני, און זאל אפטון און אוועקנעמען די צפרדעים פון מיך ומעמי פון מיין פאלק, ואשלחה את העם, און איך וועל פארשיקן דאס פאלק ויזבחו לה', זיי קענען שעכטן צום אייבערשטן, ויאמר משה לפרעה, התפאר עלי, האט משה געזאגט פאר פרעה, בארים דיך אויף מיך, למתי אעתיר, אויף ווען איך זאל דיך בעטן, לך ולעבדיך ולעמך, געב מיך א date, ווען ווילסטו? ער שטייט דארט בעט זיך צו, please, העתירי, פארמער זיך פון בעטן, ווען זאל איך פארמערן זיך צו בעטן, לך פאר דיר, ולעבדיך, איך מוז לייגן מיין schedule, א busy schedule, לעבדיך ולעמך און א פאלק, להכרית הצפרדעים ממך, אוועקצושניידן די צפרדעים פון דיך, ומביתך און פון דיינע הויזגעזינד, רק ביאור תשארנה, נאר אין די טייך וועלן זיי בלייבן. ויאמר האט ער געזאגט למחר, עס האט נישט געפאסט צו זאגן יעצט די רגע, זאגט ער מארגן, ביז דעמאלטס בין איך אויך busy, מארגן וועסטו עס טון, זיי מתפלל היינט אז מארגן זאל זיך אפטון, ויאמר האט געזאגט כדברך אזוי ווי דו האסט געבעטן, למען תדע אזוי וועל וויסן כי אין כה' אלקינו, ס'איז נישט דא אזוי ווי דער אייבערשטער אונזער גאט, וסרו הצפרדעים ממך, און די פרעש וועלן זיך אפטון פון דיך ומביתך און פון דיין הויז, ומעבדיך און פון דיינע קנעכט ומעמך און פון דיין פאלק, רק ביאור תשארנה נאר אין די טייך וועט עס בלייבן. ויצא משה ואהרן מעם פרעה, און משה און אהרן זענען ארויסגעגאנגען פון פרעה, ויצעק משה אל ה', און משה האט אויסגעשריגן צום אייבערשטן על דבר הצפרדעים, אשר שם לפרעה, וועגן די צפרדעים subject, און די זאך וואס די פרעש וואס פרעה, וואס ער האט געלייגט פאר פרעה. ויעש ה' כדבר משה, און די אייבערשטער האט געטון אזוי ווי משה האט געבעטן, וימית הצפרדעים, און ער האט געהארגעט אלע צפרדעים מן הבתים פון די הייזער, מן החצרות פון די הויפן, און מן השדות פון די פעלדער, ויצברו אותם חמרים חמרים, מען האט צוזאמגענומען, מען האט געמאכט clean up, און ס'איז געווען הויפענעס, א גאנצע סאך הויפענעס, ותרעש הארץ, און דאס לאנד איז פארשטינקען געווארן, you cannot imagine די סרוך וואס איז פארגעקומען אין מצרים דעמאלטס, דער עולם האט זיך נאכאמאל אנגעטון די masks וואס האט געהייסן nose clips, וועגן דעם עד היום הזה איז nose clips, יא. וירא פרעה, און פרעה האט געזען כי הוסיף הרווחה אז עס איז געווארן אביסל א דערברייטערונג, והכבד, ער געהאט שוין clean up, מען clean ט שוין אפ, והכבד את לבו, און און ס'איז אים שווער געווארן זיין הארץ, ולא שמע אליהם, ער האט נישט צוגעהערט וואס זיי זאגן, כאשר דיבר השם, אזוי ווי דער אייבערשטער האט פאראויס געזאגט, ויאמר השם אל משה, און דער אייבערשטער זאגט פאר משה, אמור לאהרן, נאכאמאל גיי צו אהרן און זאג אים, נטה את מטך, ער זאל לייגן דיין זיין האנט. אה, די זעלבע זאך פארוואס האט מען נישט האט געהייסן אהרן דא? דא רעדט מען נישט מיט קיין וואסער, דא רעדט מען וועגן זאמד. ווייל דער זאמד איז אויך געווען א מעשה, זאגט רשי לא היה כדאי ללקוט על ידי משה, לפי שהגין עליו כשהרג את המצרי וטמנהו בחול, ער האט אים דעמאלטס באהאלטן אין די זאמד, so איינמאל ער האט שוין גע use ט די זאמד צו protect ן, וויל ער נישט נוצן די זאמד יעצט צו destroy ען, ווייל דאס איז א protector פאר אים, so ממילא האט ער געהייסן אהרן, נטה את מטך, לייג נייג דיין שטעקן, והך, און שלאג את עפר הארץ, די שטויב פון די ערד, והיה, און ס'גייט ווערן, לכינים. לייז, בכל ארץ מצרים, אין גאנץ לאנד מצרים. ויעשו כן, און ער האט אזוי געטון ויט אהרן את ידו במטהו, אהרן האט גענייגט זיין האנט במטהו מיט זיין שטעקן ויך, און ער האט געשלאגן את עפר הארץ, די שטויב פון די ערד, ותהי הכינים, און די לייז איז געווען באדם, אין די מענטש ובבהמה די בהמות, כל עפר הארץ, די גאנצע ערד פון לאנד היה כינים איז געווען לייז בכל ארץ מצרים אין גאנץ לאנד מצרים, ויעשו כן החרטומים בלטהיים, די כישוף מאכער זאגט קען מען אויכעט, להוציא את הכינים, זיי האבן פרובירט אויך ארויסצונעמען די כינים, ולא יכלו, זיי האבן נישט געקענט, פארוואס? ווייל מען האט די גאנצע צייט געזאגט, וואס דו האסט נישט געברענגט קיין כינים, די כינים קומט פון דיך, עס קומט פון דיין קאפ, עס קומט פון איבעראל, דו האסט שוין געהאט די כינים איבעראל, מילא they couldn't prove אז זיי מאכן די tricks, ולא יכלו, זיי האבן נישט געקענט, ותהי הכינים באדם ובהמה און די כינים איז געווען אין יעדן מענטש און אלע בהמות, ויאמרו החרטומים אל פרעה, און די חרטומים האבן געזאגט פאר פרעה, אצבע אלוקים היא, דאס איז נישט פון, דאס איז נישט קיין כישוף, דאס קומט פונעם אייבערשטן אליינס, ויחזק לב פרעה, אבער דאס הארץ פון פרעה איז געווארן שטארק ולא שמע אליהם, און האט נישט צוגעהערט, כאשר דיבר השם אזוי ווי דער אייבערשטער האט פאראויס געזאגט, ויאמר השם אל משה, און דער אייבערשטער זאגט פאר משה, השכם בבוקר שטיי אויף אינדערפרי, והתייצב און שטעל דיך לפני פרעה פאר פרעה, הנה יוצא המימה, ער גייט דאך דארטן WC, ער גייט דאך ארויס צו די נילוס, דארטן איז א perfect פלאץ, און דארטן פונקט דעמאלטס געבט מען א שטעל אפ פרעה, יא! שנעלער, נו! ואמרת אליו זאג אים אזוי, כה אמר ה' אזוי די אייבערשטער זאגט, שלח עמי, פארטרייב מיין פאלק ויעבדוני און זיי זאלן מיך דינען, כי אם אינך משלח את עמי, ווייל אויב נישט, אויב דו וועסט נישט פארשיקן מיין פאלק, הנני משליח בך ובעבדיך ובעמך, איך וועל שיקן פאר דיך, פאר דיין קנעכט און פאר דיין פאלק, ובביתך און דיינע הייזער את הערוב, ערוב א געמישאכטס פון ווילדע חיות, וגם האדמה אשר הם עליה, און אויך די ערד וואס זיי זענען אויף איר. והפליתי, און איך וועל אפשיידן ביום אין יענעם טאג את ארץ גושן, דאס לאנד גושן, כאטש דאס איז געווען ביי אלע מכות, אבער דא גייט מען עס זען ווייל וויבאלד אנדערע זאכן זענען contained, די בלוט דא איז, די טייכן דא זענען אין די לאנד, די טייכן דא זענען אין די לאנד, אבער חיות קענסטו נישט קאנטראלן, זיי לויפן אהין זיי לויפן אהער, so במילא דא קומט עס די פסוק זאגן, והפליתי ביום איך אפשיידן יענעם טאג את ארץ גושן די לאנד גושן אשר עמי עומד עליה וואס מיין פאלק דארטן די אידן שטייען דארטן, דאס איז געווען די וויליאמסבורג פון מצרים, לבלתי היות שם ערוב דארטן וועט נישט זיין קיין ערוב למען תדע, אזוי וועט מען וויסן כי אני ה' אז איך בין דער אייבערשטער בקרב הארץ, צווישן די ערד און די וועלט, און די מענטשן פון די וועלט, ושמתי פדות, און איך וועל לייגן א אפשיידונג, א אויסלייזונג, א צווישנשייד, בין עמי ובין עמך, צו זיין א מחיצה צווישן מיין פאלק און דיין פאלק, למחר יהיה האות הזה, מארגן גייט זיין די צייכן, וועסט שוין זען. ויעש השם כן, די אייבערשטער האט אזוי געטון, ויבא ערוב, עס איז געקומען א צעמישעניש פון ווילדע חיות, כבד, א שווערע, ביתה פרעה פון די הויז פון פרעה, ובית עבדיו פון די הויז פון זיינע קנעכט, ובכל ארץ מצרים אין גאנץ לאנד מצרים תשחת הארץ מפני הערוב, עס איז פארדארבן געווארן די ערד פון די צעמישעניש פון די חיות. ויקרא פרעה אל משה אל אהרן, און פרעה האט גערופן צו משה און אהרן ויאמר און ער האט געזאגט, לכו, גייטס, זבחו שעכטס לאלקיכם, צו ענקער גאט, בארץ, אין דעם לאנד. ויאמר משה, לא נוכל לעשות כן, ס'פאסט נישט יעצט, מ'קען נישט דא שעכטן, ווייל אז מ'האט שעכטן דא, אונז ווייסט מען דאך אז ביי ענק אין מצרים איז די צאן, די לעמעלעך און די שעפעלעך איז ביי ענק א אפגאט, און אז עטס זעהן ווי אונז שעכט מיר עס, וועט עס זיין כתועבת מצרים, דאס איז דאך א, ס'איז א אומווערדיגקייט פאר די מצריים, די צאן, איז מילא נזבח לה' אלקינו, צו שעכטן פאר אונזער הייליגן באשעפער, so הן נזבח, אט וועלן מיר שעכטן את תועבת מצרים, איז אומווערדיג פון מצרים, לעיניהם אקעגן זייערע אויגן ולא יסכלונו, און זיי וועלן עס נישט פארשטיינערן, נאר וואס דען, אונז וועלן מיר גיין אין א protective area, דרך שלושת ימים, דריי טעג אוועק, נלך וועלן מיר גיין במדבר אין די מדבר, וזבחנו לה' אלקינו צו מיר שעכטן פאר אונזער הייליגער באשעפער, כאשר יאמר אלינו אזוי ווי ער האט אונז געזאגט, ויאמר פרעה, האט פרעה געזאגט אנכי אשלח אתכם, איך וועל ענק פארשיקן, וזבחתם, און עטס וועט זיי שעכטן לה' אלקיכם פאר ענקער גאט, במדבר, אין מדבר, רק הרחק לא תלכו, גיי נישט צו ווייט, okay? ללכת, זאלסט זיך נישט צו ווייט גיין, התירי בעדי, בעטס פאר מיר. ויאמר משה, האט משה געזאגט, הנה אנכי יוצא מעמך, איך גיי יעצט ארויס פון דיר ועתרתי אל ה', איך האב בעטן צום אייבערשטן, וסר הערוב ער זאל אפטון דאס געמישעכטס, מפרעה מעבדיו ומעמו, פון פרעה פון זיין קנעכט און פון זיין פאלק, מחר, מארגן, רק אל יוסף פרעה, פרעה זאל נישט פארמערן הוסת צו מאכן א חוזק, א אפגעשפעט, לבלתי שלח את העם, און נישט אוועקשיקן דאס פאלק, לזבוח לה', צו שעכטן פארן אייבערשטן. ויצא משה, און משה איז ארויסגעגאנגען פון פרעה, מעם פרעה פון פרעה. ויעתר אל השם געבעטן דעם אייבערשטן, ויעש השם כדבר משה, און דער אייבערשטער האט געטון אזוי ווי משה האט געבעטן, ויסר הארב, ווען פרעה האט אראפגענומען די צעמישעניש פון ווילדע חיות פון פרעה, מעבדיו פון זיינע קנעכט, און מעמו פון זיין פאלק, און נשאר אחד, ס'איז נישט געבליבן אפילו איינס. ויחפא פרעה את לבו, אבער פרעה האט שווער געמאכט זיין הארץ, וגם בפעם הזאת, און אפילו דאס מאל, ולא שלח את העם האט נישט פארשיקט דאס פאלק. ויאמר ה' אל משה, האט דער אייבערשטער געזאגט צו משה, בוא אל פרעה, קום צו פרעה, ודברתי אליו, ודברת אליו, וועסט רעדן צו אים, אזוי, כה אמר ה' אלוקי העברים, אזוי האט דער אייבערשטער, דער גאט פון די אידן, געזאגט, שלח את עמי, פארשיק מיין פאלק, יעבדוני, זאלן זיי מיך דינען. אם מאן אתה לא שלח, אויב ווילסטו נישט פארשיקן, ואודך מחזיק בם, און דו האלטסט זיי נאך אלץ אן, הנה, יד השם היה, די האנט פונעם אייבערשטן היה במקנך איז אין דיין פי, אשר בשדה וואס איז אין דיין פעלד, בסוסים אין דיינע פערן, בחמורים אין דיינע אייזלען, בגמלים אין דיינע קעמלען, בבקר אין די רינדער, בצאן אין די שאף, דבר כבד מאוד, וואו, זייער א שווערע מארד, זיי וועלן אלע אויספייגערן. והפלה ה' בין מקנה ישראל ובין מקנה מצרים, דער אייבערשטער וועט אפשיידן צווישן די מקנה פון די אידן און די מקנה פון מצרים, ולא ימות מכל בני ישראל דבר, פון די אידן וועט נישט אוועקגעהרג'ט ווערן קיין איינס פון זיי, אפילו איין זאך, וישם השם מועד לאמור, און דער אייבערשטער האט געלייגט א צייט, געמאכט א date, ער האט געזאגט מחר, מארגן, יעשה השם, וועט דער אייבערשטער טון הדבר הזה, די דאזיגע זאך בארץ אין לאנד, ויעש השם את הדבר הזה במחרת, אין די נעקסטן טאג פרי, וימת, און זענען געשטארבן כל מקנה מצרים, אלע פיר פון מצרים, און ממקנה בני ישראל לא מת אחד, איז נישט געשטארבן אפילו איינס, וישלח פרעה, און פרעה האט געשיקט והנה לא מת ממקנה ישראל עד אחד, ס'איז נישט געשטארבן ביז איינס, זאגט שוין, ווער זאגט עס? אז איינס איז יא געשטארבן, און דאס איז געווען די זון פון די שלומית בת דברי וואס האט חתונה מיט א מצרית, so במילא האט מען איינס איז אזוי האט ער במילא וועגן דעם האט ער געטראכט צו זיך אה so ס'איז נישט ממש אזוי ווי די אייבערשטער זאגט עס גייט נישט ווערן קיין איינס נישט איינס איז יא געשטארבן ויכבד לב פרעה במילא איז זיין הארץ געווארן שווער שווער געמאכט די אייבערשטער פרעה האט שווער געמאכט זיין הארץ ולא שלח את העם האט נישט פארשיקט זיין פאלק ויאמר ה' אל משה ואל אהרן די אייבערשטער זאגט צו משה און אהרן קחו לכם נעמטס פאר ענק מלא חפניכם פיח כבשן פֿיל אײַערע הױפֿנס פֿון שטױב, פֿון אַש, פֿון קױלן, פֿון אַ קאַלך-אױװן. וזרקו משה השמימה, און משה זאָל עס װאַרפֿן צום הימל לעיני פרעה, אין פֿראָנט פֿון פרעה. והיה, און ס'װעט זײַן לאבק על כל ארץ מצרים, ס'װעט זײַן װי אַ שטױב פֿאַר די גאַנץ לאַנד מצרים, והיה על האדם, ס'װעט זײַן אױף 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 דעם מענטש, ועל הבהמה און אױף די בהמות, לשחין, צו בלוטערן, פורח אבעבעביות, אבעבעביות איז אזעלכע blisters, בלעבעלעך, בליסטערלעך. אה, זייער א גוטע קשיא. מ'איז דאך שוין געשטארבן, די באדעווער איז שוין געשטארבן אלעס. נו, ענטפערט די רמבן מיין איך, כ'האב עס געזען דעמאלטס, כ'האב עס פארגעסן דא צו שרייבן, אז אז דער ווערט געווען וואס? נאר פאר אלטע בהמות? דאס איז געווען inside, דאס איז די קעצעלעך, די puppies, די bunny rabbits. רשי זאגט עס? ווי זעסטו עס? באדם בהמה ואם תאמר מאין עליהם הבהמה זאל כבר נאמר ימות כל מצרים. רשי האט צוגעטראפן שיע'ס קשיא. attention שדכנים, אונז האמער דא mini רשי'ס. רשי האט געהאט גרסא דיענקעס. אה, זעט די ענטפערט ער אבל לא נגזר גזירה אלא על אותן שבשדה בלבד שנאמר במקנך שבשדה. וירא דבר השם הנה את מקניו על הבתים. האט דער וואס האט באהאלטן דעמאלטס איז געראטעוועט געווארן, so די זענען. exactly. ס'איז אייביג געווען נאך עפעס. יא. ויקחו, און זיי האבן גענומען את פיח הכבשן, ויעמדו און זיי האבן זיך געשטעלט לפני פרעה פאר פרעה, ויזרק אותו זיי האבן עס געווארפן משה השמימה צום הימל, ויהי און ס'איז געווען שחין, בלעטערלעך אבעבועות, וואס זענען וואס מאכט בלוטערלעך, אזעלכע מין קרעץ וואס מאכט בלוטערלעך, פורח. באדם ובהמה וואס האט געבלאזן, אויפגעבליעט אויף די מענטשן אדער בהמות, ולא יכלו החרטומים לעמוד, און די חרטומים האבן אפילו נישט געקענט שטיין לפני משה מפני השחין, וועגן די שחין, כי היה השחין, ווייל די שחין איז אויך געווען בחרטומים ובכל מצרים, די כישוף מאכערס האבן אויך געהאט די אלע blisters און זיי האבן נישט געקענט שטיין דארטן, ס'איז איבעראל געווען. ויחזק השם את לב פרעה ולא שמע אליהם, און נישט צוגעהערט צו זיי כאשר דיבר השם אל משה אזוי ווי דער אייבערשטער האט גערעדט צו משה. ויאמר השם אל משה, האט דער אייבערשטער געזאגט צו משה, השכם בבוקר, שטיי אויף אינדערפרי, והתייצב און שטעל זיך אויף מיט פול מיט confidence, אן קיין עניוות, לפני פרעה פאר פרעה, ואמרת אליו זאג אים צו אים אזוי, כה אמר השם אלוקי העברים, אזוי האט דער אייבערשטער דער גאט פון די אידן געזאגט, שלח את עמי פארשיק מיין פאלק ויעבדוני און זיי זאלן מיך דינען. כי בפעם הזאת, או, יעצט, דאס מאל, אני שולח את כל מגפותי, כ'וועל שיקן אלע מיינע שלעק אל לבך צו דיין הארץ, ובעבדיך און דיינע קנעכט ועמך און דיין פאלק, בעבור תדע, יעצט וועסטו שוין וויסן, כי אין כמוני בכל הארץ ס'איז נישט דא אזא אזא איינער ווי איך, ווי אין די גאנצע וועלט, כי עתה שלחתי, ווייל יעצט שלחתי את ידי וועל איך, ווען איך וואלט געוואלט שיקן די האנט ביי די מכה פון די וועלט, ואך אותך ואת עמך בדבר, וואלט איך געקענט שלאגן דיך און דיין פאלק בדבר, מיט דעם מארד וואס איך האב געהארגעט די בהמות, וואלט איך דיך אויך געקענט הרג'נען, ותקחה מן הארץ, און וואלסט געקענט פארטיליגט ווערן פון די ערד. ואולם בעבור זאת, אבער וועגן דעם העמדתיך, האב איך דיך געלאזט שטיין. בעבור הראותך את כוחי, ווייל איך האב געוואלט אז דו זאלסט בלייבן, כדי דו זאלסט צו ווייזן דיך מיין כח, און די עיקר איז למען ספר שמי בכל הארץ, אז דאס זאל ווערן פארציילט מיין נאמען אין די גאנצע וועלט, יארן שפעטער, ווען מען גייט אויפהייבן די קידוש וועט מען זאגן זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת, אלע ניסים וואס געשען, מען גייט זיצן אין סוכות, מען גייט עסן crackers, מצות, אלעס גייט מען געדענקן, 3350 יאר שפעטער גייט מען נאך געדענקן דאס. עודך מסתולל, עודך מסתולל בעמי, דו טרעטסט נאך אלץ אויף מיין פאלק, לבלתי שלחם, זיי נישט ארויסצושיקן, הנני ממטיר כעת, יעצט וועל איך מאכן רעגענען, כעת מחר, אין די זעלבע צייט ווי יעצט, מארגן, ברד כבד מאוד, זייער א שווערע האגל אשר לא היה כמוהו, וואס נאך אזאנס איז נאכנישט געווען במצרים אין מצרים, למן היום היווסדה פון די טאג וואס זי איז געגרינדעט געווארן עד עתה ביז יעצט. ועתה, און יעצט, שלח העז את מקנך, שיק און זאמל איין דיין פי ואת כל אשר לך אלעס וואס דו האסט, בשדה אין פעלד, כל אדם ובהמה יעדער מענטש און יעדע בהמה, אשר ימצא בשדה וואס געפינט זיך אין פעלד, ולא יאסף הביתה און וועט נישט אריינגעזאמלט ווערן אין שטוב אריין, וירד עליהם הברד, און דער ברד וועט קומען און עס וועט אראפפאלן, אראפרעגענען אויף זיי, ומתו, און זיי וועלן אלע שטארבן. הירא את דבר השם, דער וואס האט מורא פונעם אייבערשטן, פונעם אייבערשטנ'ס רייד, מעבדי המלך, מעבדי פרעה פון די קנעכט פון פרעה, הניס את עבדיו, האבן געמאכט אנטלויפן זייערע קנעכט, ואת מקנהו און זייער שעף, אל הבתים צו די הייזער. ואשר לא שם לבו אל דבר השם ויעזוב את עבדיו ואת מקנהו בשדה. שטייט שוין אז ווער איז געווען, דער וואס איז געווען אז ער האט יא געווען, ווער איז געווען א צדיק וואס האט יא געפאלגט, איז געווען איוב. איוב איז געווען א ירא דבר השם, ער איז געווען אויך פון די advisors פון פרעה. און די אנדערע וואס האט נישט געהערט איז געווען בלעם. אונז וועלן אים נאך זען אין די future. וואס still בלעם? וואס still גענע בלעם? ויאמר השם, און דער אייבערשטער האט געזאגט אל משה צו משה, נטה את ידך, נייג דיין האנט על השמים אויף די הימל, צו די הימל, ויהי ברד, ס'וועט זיין א א האגל, בכל ארץ מצרים, גאנץ לאנד מצרים, על האדם, אויף די מענטש, על הבהמה און אויף די בהמות, ועל כל עשב השדה, אויף אלע גראז פון די פעלד, בארץ מצרים און לאנד מצרים, ויט משה, און משה האט גענייט את מטהו זיין שטעקן על השמים, אויף די הימל, וה' נתן קולות וברד, די אייבערשטער האט געגעבן די קולות וברד צוזאמען, ס'טייטש usually sound ארבעט, מ'הערט, מ'זעט די בליצן, יא, און נאכדעם הערט מען ווייל סאונד נעמט לענגער צו reach ן, דא האט די אייבערשטער געמאכט אז די סאונד און ברד איז געקומען די זעלבע simultaneously, די פייער sound, ס'איז געווען beyond sound. ותהלך אש ארצה און ס'איז אראפגעקומען פייער אויף דער ערד ותמטר השם ברד על ארץ מצרים און ס'האט גערעגנט האגל אויפן לאנד מצרים ויהי ברד און ס'איז געווען די האגל ואש און פייער מתלקחת ס'איז געווען א פייער האט געפלאקערט ס'איז געווען בתוך הברד אין די האגל כבד מאוד גאר א שווערע אשר לא היה כמוהו בכל ארץ מצרים אזאנס איז נאכנישט געווען אין לאנד מצרים מאז היתה לגוי פון לאנג פון ווען ס'איז געווארן א פאלק. זאגט די רש"י אז ס'איז געווען א נס בתוך נס, ווייל usually פייער און וואסער cancel out each other, וואסער שפריצט מען אויף פייער פארבעט ס'פארברענט, אבער דא איז געווען געמישט ביידע, און וויבאלד די אייבערשטער האט געהייסן האבן זיי געוואלט, איז געווען א peace צווישן פייער און וואסער, און okay מיר ארבעטן צוזאמען דו שטיי דא, איך שטיי דא, און. ויך הברד בכל ארץ מצרים, און דער ברד האט געשלאגן די גאנצע לאנד מצרים, ואת כל אשר בשדה, אלעס וואס איז אויף דעם פעלד, מהאדם פון דעם מענטש עד בהמה ביזן בהמה, ואת כל עשב השדה און אלע גראז פון דעם פעלד, הכה הברד, האט דער ברד געשלאגן, ואת כל עץ השדה, שיבר, און די אלע ביימער פונעם פעלד איז צעבראכן געווארן, רק בארץ גושן, אין לאנד גושן, martini, מען טרינקט און מען זינגט און מען chill ט, אשר שם בני ישראל, לא היה ברד, דארטן איז נישט געווען קיין האגל. וישלח פרעה, און פרעה האט געשיקט ויקרא למשה אהרן, גערופן משה אהרן, ויאמר אליהם, געזאגט חטאתי הפעם השם, הפעם, איך האב יעצט געזינדיגט, השם הצדיק, דער אייבערשטער איז דער גערעכטער, ואני ועמי הרשעים. דא האט ער שוין, ער האט שוין נישט געקענט ווייל ער האט אזוי א פחד געהאט. און נאך א זאך, פארוואס זאגט זאגט דער בעל התוספות אז פארוואס טאקע דא האט ער געזאגט אז דער אייבערשטער איז גערעכט און איך בין רשעים, זאגט ער ווייל קוק אן דער אייבערשטער כאטשיג ער שיקט מיך מכות, האלט ער מיך אין איין ווארענען איך זאל מיך קענען protect ן, okay מען walk אריין דא, מען האלט דארט, מען גייט יעצט אזוי ווי מען ווארפט leaflets אין גאזא, מען גייט יעצט שיסן דא און דארטן, און מיטדערווייל לויפן זיי אריין, so דארטן איז נאכנישט געווען קיין cameras, ווען יא אפשר וואלטן זיי אויך אריינגעלאפן, but so דער אייבערשטער האט זיי געהאלטן אין איין ווארענען, במילא האט ער געזאגט חטאתי הפעם, השם הצדיק ואני ועמי הרשעים, העתירי בעט אל השם צום אייבערשטן ורב מי ורב מי יעשה, ס'איז גענוג פון צו זיין קולות אלקים וברד, די געטליכע קולות און האגל ואשלח אתכם, איך וועל ענק ארויסשיקן ולא תוסיפון לעמוד, איך וועל שוין נישט פארמערן ענק צו בלייבן שטיין אין מצרים נישט ארויסצוגיין, ויאמר אליו משה, משה האט געזאגט צו אים, כצאתי את העיר, ווען איך וועל ארויסגיין פון שטאט, אפרוש את כפי אל השם, ווען איך אויסשפרייט מיין הענט צום אייבערשטן, הקולות יחדלון, די קולות וועלן פארמיטן ווערן, והברד לא יהיה עוד, און ס'וועט שוין נישט זיין מער קיין האגל, למען תדע כדי זאלסט וויסן כי להשם הארץ, אז די וועלט געהערט צום אייבערשטן, ואתה ועבדיך און דו און דיין קנעכט, ידעתי כי טרם תיראו מפני השם אלוקים, דו זאלסט שוין וויסן אז כי טרם תיראו, אז איר פארכט זיך נאכנישט מפני השם אלוקים פונעם אייבערשטן גאט, והפשתה והשעורה, וואס דאס איז געווען די main part פון די Egyptian economy דעמאלטס יענע צייטן, די flax און די גערשטן נכתו איז צובראכן געווארן כי השעורה אביב, ווייל די גערשטן זענען שוין געווען געצייטיגט והפשתה גבעול, און די flax איז שוין געווען אין שטעקעלעך. והחיטה והכסמת לא נקהו, די ווייץ און די טונקעלע ווייץ זענען נאכנישט געווען געצייטיגט, ממילא זענען נישט געווארן געשלאגן, כי אפילות הנה, ווייל זיי זענען געווען שפעטער געצייטיגט. ויצא משה, ויצא משה מעם פרעה, און משה איז ארויסגעגאנגען פון פרעה, את העיר פון די שטאט, ויפרוס כפיו און אויסגעשפרייט זיינע האנט אל השם צום אייבערשטן, ויחדלו הקולות, און עס האט אויפגעהערט די קולות והברד און די האגל והמטר לא נתך ארצה, און די רעגן האט נישט דערגרייכט צו די ערד. וירא פרעה, און פרעה האט געזען כי חדל המטר והברד והקולות, ויוסף לחטוא, און ער האט ווייטער געזינדיגט, ויכבד לבו הוא ועבדיו, און ס'איז נאכאמאל הארט געווארן זיין, שווער שווער געמאכט זיין הארץ און זיין קנאכט. ויחזק לב פרעה, און עס איז שטארק געווארן דאס הארץ פון פרעה, ולא שלח את בני ישראל, ער האט נישט פארשיקט די אידישע קינדער כאשר דיבר השם, אזוי ווי דער אייבערשטער האט געזאגט ביד משה, דורך משה. Wow, וואס איז געשען נאכדעם? קומטס צוריק נעקסטע וואך וועט איר הערן ווייטער. וועט שוין זונטאג טאקע וועט זיין א שיעור, העמער אונז הערן טאקע אויך נאכאמאל אזוי ווי די מנהג איז אז איינמאל א וואך ברענגט מען מוזיק, העמער מערצעשעם האבן מוזיקאנטן און מ'וועט זיין מיט מוזיק מיט שירה ותשבחות זיך גרייטן פאר די גאולה. זאגט די משנה פרה פרק ד' פרת חטאת, דער פרת חטאת, ווער איז דער פרת חטאת? די פרה אדומה. ווער ס'האט שוין געזען אמאל אז מ'האט שוין פרה אדומה'ס געברענגט פון טעקסעס קיין ארץ ישראל, ס'דרייט זיך שוין ארום דארטן פיר פרה אדומה'לעך, Red Bulls. און ס'האט הלכות פונקטליך וויאזוי מ'קען עס טון, מ'דארף עס טון, ווארט שוין, ניין ניין ניין, ווארט, געב עס אפאר מינוט. ניין, אונז האבן שוין כמעט פערטיג. יא. אה. פרת חטאת, דער פרה אדומה איז אזוי ווי א קרבן חטאת, אבער א קרבן חטאת האט certain הלכות, די איינציגסטע חילוק איז א קרבן חטאת שעכט מען אינעווייניג, און א פרה אדומה שעכט מען אינדרויסן. so, זאגט די משנה, און וואס איז טאמער מען האט געטון מיט דעם פרה זאכן וואס אויב טוט מען מיט א חטאת איז ווען נישט כשר, איז די זעלבע זאך דא אויך וויבאלד ס'איז א חטאת? אדער זאג איך ניין ס'איז א פרה אדומה, מ'שחט עס אינדרויסן ס'האט אנדערע הלכות. זאגט די משנה פרה חטאת ששחטה שלא לשמה, ער האט עס געשחט'ן שלא לשמה אן נישט, ער האט געמיינט ער האט עס געמאכט כאילו ס'איז למשל א קרבן עולה פאר אנדערע קרבן. קיבל אדער מ'האט אריינגענומען בלוט והזה שלא לשמה מ'האט עס געשפריצט נישט שלא לשמה נישט וועגן איר נאמען או לשמה אדער מ'האט עס מ'האט יא קודם אינזין געהאט שלא לשמה אבער נאכדעם שלא לשמה או שלא לשמה קודם שלא לשמה נאכדעם לשמה פסול איז ער פסול ווייל ס'איז וויבאלד ס'איז א חטאת האט עס די דין די דין פון א קרבן חטאת מען דארף אלעס טון לשמה. ר' לעזער מכשיר ר' לעזער זאגט ניין וויבאלד ס'הייסט נישט וויבאלד מ'שחט עס נישט אין בית המקדש מ'שחט עס אינדרויסן אויפן הר המשחה ממילא האט עס נישט אלע הלכות ווי א חטאת ממילא איז עס כשר. ושלא רחיצו ידיים ורגליים, אויב דער וואס פארברענט די פרה אדומה האט זיך נישט קודם געוואשן הענט און פיס איז פסול איז עס פסול. רבי אליעזר מכשיר, רבי אליעזר זאגט אז עס איז כשר, ווייל דאס וואס שטייט אין פסוק בבואם אל אוהל מועד ירחצו. אבער די פרה אדומה ווערט נישט געמאכט אין בית המקדש. ושלא בכהן גדול, אויב די כהן גדול וואס מאכט די פרה אדומה איז נישט קיין כהן גדול, אויב די כהן איז נישט קיין כהן, פסול איז ער פסול, ווייל ס'שטייט ונתתם אותה אל אלעזר הכהן, לערנט מען אויס אז נאר אותה, נאר יענע פרה איז געווען אלעזר הכהן, but usually דארף עס זיין א פרה אדומה. רבי יהודה מכשיר, רבי יהודה זאגט ניין ס'איז כשר פארוואס? ווייל דער אותה מיינט צו זאגן אז נאר יענע פרה אדומה איז געווען דורך א סגן כהן גדול, אבער אנדערע אנדערע קענען זיין דורך א רעגולער כהן אויך. און מחיצה בגדים, אויב די כהן איז נישט אנגעגאנגען אין די בגדי כהונה בשעת'ן מאכן די פרה אדומה, פסול איז פסול. זאגט די משנה ובכלי לבן היתה נעשית, וויאזוי פלעגט מען מאכן די פרה אדומה? אנגעטון די ווייסע קליידער אפילו די כהן גדול וואס האט עס געמאכט איז נישט געגאנגען מיט אלע שמונה בגדים, נאר מיט די פיר קליידער וואס איז געווען ווייס, וואס איז געווען, א גארטל, א הויזן, א העמד מיט א הוט. משנה בית. שרפה חוץ מגתה. אויב מען האט די פרה אדומה פארברענט אויסער איר גריב, געדענקסט פאריגע וואך האט מען געלערנט ס'איז דא א special גריב וויאזוי מען טוט עס אויב מען האט עס געמאכט אינדרויסן פון די גריב, אויב בשתי גתות, אדער מען האט צעשניטן די קי אויף צוויי און מען האט עס פארברענט אין צוויי אנדערע גריבער, או ששרף שתיים בגת אחת אדער מען פארברענט צוויי פרה אדומות אין איין גריב, פסולה איז עס פסול. הזה, אויב די כהן האט עס געשפריצט, ולא כיוון כנגד הפתח, האט נישט אינזין געהאט צו שפריצן קעגן די טיר פון היכל, אזוי ווי שטייט אל נוכח פני אוהל מועד, פסולה איז עס פסול. הזה מששה שביעות. אויב אנשטאט די זעקסטע שפריץ האט ער געשפריצט די זיבעטע, ווייל ער האט געזאגט די ווארט זיבן, אדער חזר חזר והזה שביעית, נאכדעם האט ער נאכאמאל געגעבן די זיבעטע שפריץ, פסולה איז פסול. משביעית שמינית, אויב ביי די זיבעטע שפריץ האט ער געזאגט ביי mistake די אכטע, וחזר והזה שמינית און נאכדעם האט ער געגעבן א אכטע שפריץ, כשרה איז עס כשר, פארוואס? ווייל מען דארף אפילו נישט שפריצן קיין אכט שפריצער, די אכטע שפריץ איז נישט valid. משנה ג', שרפה שלא בעצים, ער האט עס פארברענט אבער נישט אין קיין האלץ, אזוי ווי ס'איז דא הלכות אלע מיני העלצער וואס מ'קען עס פארברענען מיט פאריגע וואך געלערנט, ער האט סתם געגעבן אן א צינד און עס פארברענט, אויב בכל עצים אדער מיט any אנדערע האלץ, נישט די מיני העלצער וואס איז אויסגערעכנט געווארן פריער, אפילו בקש או בגבבה אדער מיט שטרוי מיט טרוקענע גראזער כשרה איז עס כשר, ס'מוז נישט זיין דווקא האלץ. הפשיטה אויב נאכן שעכטן האט מען עס אפגעשניטן און עס סוכה אויב מ'האט איר צעשניטן און פארברענט כשרה איז עס כשר. שחטה אויב מ'האט איר געשחטן על מנת לאכול בשרה ווייל מ'האט אינזין געהאט צו א פסול'ע מחשבה אז וואס צו עסן פון איר פלייש, אדער ולשתות מדמה אדער טרינקען פון איר בלוט כשרה איז עס נאך אלץ כשר. רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט אין מחשבה פוסלת בפרה, א פרה אדומה קען א פסול'ע מחשבה נישט פסל'ן. משנה ד', כל העוסקים בפרה, אלע מענטשן וואס זענען וואס זענען busy מיט דעם פרה, מתחילה ועד סוף, פון אנהויב ביזן סוף, מטמאים בגדים, זענען מטמא די קליידער. ופוסלין אותה במלאכה, זיי מאכן איר פסול אויב זיי טוען נאכדעם אויך א מלאכה. אויב זיי טוען סיי וועלכע אנדערע ארבעט ווערט די קי פסול. עירה בה פסול בשחיטתה, אויב די קי איז פסול געווארן ביים שעכטן, אינו מטמא בגדים, איז נישט מטמא די קליידער. עירה בה בזיעתה, אויב ס'איז געווארן ביים שפריצן איר בלוט, כל העוסק בה לפני פסולה, אלע מענטשן זענען באשעפטיגט געווארן מיט די קליידער, זי איז פסול געווארן מטמא בגדים, ווערן זייערע קליידער טמא, ווייל דעמאלטס נאכן שעכטן איז זי געווארן א כשר'ע פרה אדומה. לאחר פסילה, אלע זענען געווארן busy נאכדעם וואס זי איז פסול געווארן, אינו מטמא בגדים ווייל ס'איז נישט געווארן קיין כשר'ע פרה אדומה. נמצא חומרה קלה, קומט אויס אז איר שטרענגקייט איז איר לייכטקייט, דאס איר חסרון איז איר מעלה. לעולם מועלין בה. מען איז כסדר מועל אין איר, ומרבין לה עצים מען מעג כסדר צולייגן האלץ אויף פייער, ומעשיה ביום מען דארף מאכן די פרה אדומה דורך בייטאג, ובכהן און דווקא דורך א כהן, המלאכה פוסלת בה, און עס פסל'ט ביי איר אויב מען טוט אויך א אנדערע מלאכה עד שתעשה אפר, ווי לאנג דארף מען דאס טון? ווילאנג ס'ווערט completely ash. והמלאכה, און דאס טון אנדערע מלאכה פוסלת במים, פסל'ט ביים שעפן און היטן דאס וואסער, עד שיטילו את האפר, ביז מען לייגט אריין אין אים דאס אש, אבער אויב נאכדעם וואס מען האט אריינגעלייגט וואסער, דאס אש האט מען געטון אין א אנדערע מלאכה, בשעת'ן שפריצן ווערט עס נישט פסול. זאגט די גמרא, מסכת נדה, דף י"ז עמוד ב', תניא האט מען געלערנט, אמר רב שיע האט רב שיע געזאגט, רואה אני את דברי בית שמאי, איך, מיר געפעלט די רייד פון בית שמאי, בית שמאי איז געווען מחמיר אז מען דארף, מען דארף טון צוויי נייע בדיקות, יעדע, ביי יעדע תשמיש דארף מען טון נאך איינס פארדעם און איינס נאכדעם. זאגט ער, רואה אני את דברי בית שמאי, ווייסט, געפעלט מיר די בית שמאי, אמרו תלמידיו, תלמידים זאגן, העי, העי, זיי מיר נישט שטרענגער דא, please, רבי, כמה הארכת עלינו, מאכסט אונז לענגער די גאנצע עבודה דא, מען דארף מאכן דאס, נאך מער, אמר להם, מוטב שאאריך עליכם בעולם הזה, ענדערש זאלט עטס נעמען אביסל לענגער דא, כדי שיאריכו ימיכם לעולם הבא, עטס וועטס נאך האבן לענגערע יארן אויף יענע וועלט, אז עטס מחמיר זיין דעם, וועט עטס ווייניגער געשטרויכלט ווערן. אמר רבי זירא, מדברי כולם נלמד פון אלעם, יעדנס רייד קען מען זיך עפעס לערנען, בעל נפש לא יבעול וישנה, אז א חסיד ירא שמים זאל נישט משמש זיין צוויי מאל, איין מאל נאכן צווייטן מאל, אן דעם וואס די פרוי זאל מאכן א בדיקה צווישן זיי. רבא אמר, בועל ושונה, קענסט טון איין מאל נאכאמאל, דארפסט נישט מאכן קיין בדיקה. כי תניא ההיא לטהרות, ווייל דאס וואס מ'האט געלערנט אין א ברייתא אז מען דארף אכטונג געבן נאך יעדע צו מאכן א בדיקה, דאס איז נאר געזאגט געווארן ביי א פרוי וואס באשעפטיגט זיך מיט טהרות, תניא נמי הכא במה דברים אמורים לטהרות, אבל לבעלה, אבער צו איר מאן מיט טהרות איז איר מותר, דארף מען נישט מאכן קיין דאס. במה דברים אמורים שהניחה בחזקת טהורה, אויב די מאן האט איר איבערגעלאזט בחזקת אז זי איז טהור, ממילא גלייב איך איר אויך אז די איז טהור, אבל הניחה בחזקת טמאה, ווען די מאן איז אוועקגעגאנגען איז זי געווען טמא, לעולם בחזקתו בלייבט זי אין חזקה אז זי איז טמא, עד שתאמר לו, טהורה אני, איך בין געווען, איך בין טהור. זאגט די זוהר הקדוש, פרשת יתרו חלק ב', יתרו חלק, זוהר חלק ב', יתרו פ', פ' ח' עמוד א'. גייט מען ווייטער continue ען וועגן די מעלה פון די דריי סעודות שבת, עס איז א מורא'דיגע דריי סעודות שבת. רב אבא, אדער ס'דא וואס זאגן רב המנונא סבא, כד הוה יתיב בסעודת שבת, ווען ער זיך געזעצט צו סעודת שבת, הוה חדא, האט נישט נאר ער געגעסן, נאר געזען, ער האט זיך אויך געפרייט, בכל חד וחד, ביי יעדע סעודה האט ער זיך זייער געפרייט, והוה אמר, און ער האט געזאגט, דא איז סעודת קדישא, דאס איז א הייליגע קדישא, א עתיקא קדישא, וואס איז פון די אלטער הייליגער, וואס איז באהאלטן, סתימא דכולא איז באהאלטן פאר אלעם, דאס רעדט מען פון די העכסטע ספירה פון עתיקא קדישא. בסעודת האחרא, אין די צווייטע סעודה הוה אמר דא איז סעודת קדישא קודשא בריך הוא, וכן בכולהו סעודתא, יעדע סעודה האט ער געזאגט קודם אתקינא סעודתא די אלע זאכן, והוה חדא און ער האט זיך געפרייט בכל חד וחד ביי יעדע סעודה עקסטער. כד הוה אשלים סעודתא הוה אמר, ווען ער האט געענדיגט די סעודה האט ער געזאגט אשלימא סעודתא דמהימנותא, אונז האבן יעצט געענדיגט די סעודה פון אמונה. דאס הייסט אז ס'איז געווען אנדערש, די סעודות פון די מיטן די וואך איז געווען plain פאר די גוף, זאל עסן עפעס און זאל הנאה האבן, אבער די נשמה usually איז זייער upset ווען מען געבט זיך נאך צופיל תאוות, און נאכדעם פארקערט ווען מען געבט פאר די נשמה זאכן ווערט די גוף bored, עס קומט אבער שבת ווערט אשלמותא, ס'ווערט א שלום, די גוף מיט די נשמה זיי ארבעטן אין harmony, ווייל די גוף enjoy ט די עסן, די נשמה זאגט yeah, גוט גוט, enjoy עס, enjoy עס, ווייל ס'איז א הייליגע enjoyment, so די עסן וואס די גוף excite, ס'ווערט א שלום צווישן די גוף און די נשמה. ווייל ס'איז מעלה, די גוף, די אכילה וואס די גוף עסט, איז איז עס מעלה, ס'מאכט נאך גרעסער, אזוי ווי שטייט אין די גמרא, גדולה לגימה, שלא יאכל שותה, אבער עסן שבת איז גוט פאר סיי פאר די גוף און סיי פאר די נשמה. יא, רבי שמעון כד הוה אתא לסעודתא, ווען שמעון איז אנגעקומען צו די סעודה, הוה אמר, האט ער אזוי געזאגט, אתקינא סעודתא דמהימנותא עילאה, אתקינא סעודתא דמלכא. גרייט צו אן די סעודה וואס איז די הייליגע העכערע אמונה, גרייט אן די סעודות פון מלך והוה יתיב וחדי און געזיצן און האט זיך געפרייט. כד אשלים סעודתא תליתאה, ווען ער האט געענדיגט די דריטע סעודה, הוה מכריז עליה האט ער אויסגעשריגן אז תתענג על השם, שטייט אין ישעיה הנביא, דעמאלט זאל מען זיך פרייען והקפתיך על במתי ארץ, והאכלתיך נחלת יעקב אביך, כפי השם דיבר. ווערט ער מיט אויסגערעכנט די פסוקים דא, וואס איז מרומז אלע דריי סעודות אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט, און די ווארט אפילו אז איז מרומז אז די זיין די זעקס די זיבן טעג ווערט אלע ווערט אונז אלע צו די צו די העכערקייט צו די צו די גרעסטע level, אלע זיבן טעג ווערן encompassed אין איין שבת קודש. זאגט יעצט די הייליגע רמב ם הלכות שבת פרק ה, אין נותנין כלי תחת הנר לקבל בו שמן בשבת שהרי מבטל הכלי מהיכנו, מ'טאר נישט אין שבת אוועקלייגן א כלי אונטער די לאמפ כדי די אויל פון די לאמפ זאל אריינרינען אין די כלי, שהרי מבטל הכלי מהכנה, ווייל ער איז דאך מבטל די כלי פון זיין אנגרייטונג, ואם נתנו מבעוד יום מותר. ונותנין כלי תחת הנר בשבת לקבל בו ניצוצות, מען מעג אוועקשטעלן שבת א כלי אונטער די לאמפ כדי די פונקען פון די פייער זאל אריינפאלן אין די כלי, מפני שהם אין בהם ממש, ווייל די פונקען זענען גארנישט, מ'קען עס נישט עכט אנכאפן, והרי לא ביטלה מטלטלה, ער האט זיך נישט מבטל געווען די כלי פון איר צו טראגן אין שבת, ואסור ליטול לתוכה מים, ער טאר נישט אריינלייגן וואסער אין די כלי, אפילו מערב שבת און אפילו פאר שבת, מפני שהוא מקרב כיבוי הניצוצות, ווייל דעם מאכט ער אז ס'זאל זיך אויסלעשן פריער. אין פולין לאור הנר, שבת ביינאכט טאר מען נישט זוכן קיין לייז אין די קליידער, ביי די ליכטיגקייט פון די לעכט, ולא קורין לאור הנר, מען טאר נישט ליינען שבת מיט די ליכטיגקייט פון א לעכט, אפילו גבוה שתי קומות, אפילו די לעכט אדער די לאמפ שטייט אין די הויך צוויי מאל אזוי הויך ווי ער איז, אפילו עשרה בתים זה על גב זה, אפילו עס איז דא 10 שטיבער איינס איבער די צווייטע, והנר בעליון און די לעכט שטייט איבער די אויבערשטע שטוב, און ס'איז זייער ווייט פון אים, לא יקרא ולא יפלל לעורו בתחתונים, זאל ער נישט ליינען א ספר און נישט זוכן די קינה פון זיינע קליידער, שמא ישכח טאמער וועט ער פארגעסן, ויטה, און ער וועט איינבייגן די לאמפ אדער וועט עס מאכן ליכטיגער. ואם היו שניים קורין בענין אחד, אויב צוויי מענטשן לערנען צוזאמען איין ספר שבת ביינאכט, און ביידע לערנען מיט די זעלבע זאך אין ספר, מותרין לקרות לאור הנר, מעגן זיי יא, פארוואס? שכל אחד מהם מזכיר את חברו אם שכח, אויב איינער האט פארגעסן ער וועט וועלן מאכן העכער די ליכטיגקייט, העט אים דער צווייטער זאגן אוי שבת שבת. אבל לא בשני ענינים, אבער ליינען זיי אין צוויי אנדערע subjects, טארן זיי נישט לערנען שבת ביינאכט ביי די ליכטיגקייט פון לעכט, פארוואס? שכל אחד מהם טרוד בענינו, יעדער איינער איז איז טרוד אין זיין אייגענע ענין. סעיף ג', התינוקות, די קינדערלעך, די קליינע קינדער, קורין לפני רבם לאור הנר, זיי מעגן לערנען שבת ביינאכט לעבן זייער רבי ביי די ליכטיגקייט פון די לעכט, מפני שהרב משמרן, ווייל דער רבי וואטשט, אבל הוא לא יקרא, אבער דער רבי אליינס זאל נישט, ווייל דער רבי אליינס קען נישט וואטשן, מפני שאינו מושן עליו, ווייל די מורא פון די קינדער איז דאך נישט דא אויף אים, דער רבי, אויב דער רבי וועט פארגעסן אז היינט איז שבת, וועלן תלמידים מורא האבן צו זאגן אז היינט איז דאך שבת, ויש לו לראות בספר לאור הנר, אבער ער מעג קוקן אין דעם ספר שבת ביינאכט, ביי די ליכטיגקייט פון א לעכט, עד שיראה, עד שיראה ראש הפרשה שהוא צריך לקרותם, ביז ער זאל זען די אנהייב פון די פרשה וואס ער דארף לערנען מיט זיי היינט אדער מארגן. ווייל נאר אויף א קוק צו טון מעג מען, איך האב נישט מורא דער גייט עס פארבעסערן. ואחר כך נותן הספר בידם, און נאכדעם געבט דער רבי ספר צו די קינדער, והן קורין לפניו, און זיי לערנען פאר אים, אבער דער רבי זאל נישט ליינען פאר זיי. זאגט דער מוסר ווייטער סדר היום, סדר קריאת שמע שעל המיטה, הפוגם ברית, א מענטש וואס איז פוגם אין ברית, תקנתו מקלקלתו, אויב ער וויל פאררעכטן וואס ער האט קאליע געמאכט, איז דא א עצה, ילבש שחורים ויתעטף שחורים, ער זאל זיך אנטון און זיך ארומוויקלען מיט שווארצע קליידער, ויענה בצום נפשו, זיך פייניגן מיט פאסטן יום אחד יום, טאג נאך א טאג, עד שהוא בעצמו יראה שהוא נכנע, ביז אליינס ער וועט זען אז ער האט surrendered פארן אייבערשטן, ונשבר אז זיין הארץ איז צובראכן ונענה און ער איז געפייניגט ונאכל חלבו ודמו, און עס איז פארמינערט געווארן זיין פעטס און זיין בלוט דורך זיין פאסטן, עס כאילו ווי ער ברענגט א קרבן. ונתמעט תאוותו והנאתו, און עס איז געווארן ווייניגער זיין זיינע גליסטונגען, זיין lust, גליסטונג, lust, אה, אינטערעסאנט, צו אן עבירה, און זיין הנאה פון דער וועלט, ואומר, און ער נעמט אויף זיך שלא ישוב אל הנאצות הגדולות האלה, ער זאל זיך שוין קיינמאל נישט צוריקקערן צו די גרויסע דערצערונגען, וילבש שק, און נאכדעם מ'זאל אנטון א זאק, וישב על העפר, און זיך זעצן אויף אויפן אש, וילקה בכל יום, און מ'זאל אים שלאגן מלקות יעדן טאג, עד עד ישקיף ויראה השם משמים, ביז דער אייבערשטער וועט קוקן און זען פון הימל זיין תשובה. און די עיקר וואס ער וויל דא זאגן איז דאס, ווייל די אלע זאכן וואס שטייט דא, שטייט דאך שוין אין די חסידישע ספרים האבן געזאגט אז דאס איז אמאליגע צייטן געווען, היינט פאסטן ארבעט ארבעט נישט די זעלבע ווי אמאל. אמאל איין מענטש האט געפאסט האט ער געקענט reflect ן און געקענט, so היינטיגע צייטן איז דא אנדערע מין וועגן וויאזוי מען קען תשובה טון, דורך שמחה, דורך פילן גוט about about yourself, נישט נישט אריינפאלן אין depression, און דורך דורך לערנען געשמאקע זאכן. ס'דא אסאך אנדערע עצות, מ'דארף אריינקוקן חסידישע ספרים, אבער די עיקר וואס דער סדר יום וויל דא צוקומען צו אז וואס? אז זאלסט נישט ווערן צובראכן און צוקלאפט און זאגן אז איך האב נישט קיין שום hope anymore, איך בין א פארלאפענע, איך בין א שייגעץ, איך בין א דאס און א יענץ, נאר וואס דען, זאלסטו געדענקען דאס אז וואס? כי חנון ורחום אלקינו, דער אייבערשטער האט דאך אזויפיל מיט רחמנות, אזויפיל דערבארעמונג, ער טוט אזויפיל גוטס, און ער ווייסט דאך אז אונז וויל מיר נישט קיין ווערן destroyed, און ער ווייסט אונז וויל מיר נישט אריינגיין אין א death, אין א dead end, ער ווייסט דאס, במילא ער וויל דאס אויך נישט מיט אונז, ואינו חפץ במות המת, ער וויל נישט א מענטש זאל שטארבן, כי אם בשובו מדרכו וחיו ועד יום מותו תחכה לו אם ישוב מיד תקבלו. אמת. אוי אדם, ווי האלט מען דא? אוי יסודו מה יפה, אוי וסופו ליפה, אוי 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 ונפשו יובי יובי למה אוי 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 ממילא מען קען מיט די אייגענע soul קען מען אריינגיין און באקומען לחם, וואס איז די לחם? אה, לחם חוקי, מען קען אריינגיין, זאגט ער, האב נישט מורא, מען קען תשובה טון, און זאגט ער די שטארקע ווערטער דא, הער עס גוט צו, ואין לך דבר שעומד בפני התשובה השלימה, ס'איז נישט דא קיין זאך וואס קען אפהאלטן דעם מענטש וואס טוט א אמת'ע תשובה, נאר וואס דען זיין תשובה דערגרייכט ביזן אייבערשטן, כי ימינו פשוטה, ווייל דער אייבערשטער'ס רעכטע האנט איז אויסגעשטרעקט, אבער די גאנצע מעשה פון בתיה'ס הענט איז נאר א משל, ווי ווייט דער אייבערשטער'ס הענט קען זיך אויסשטרעקן, די נידריגסטע פלעצער ווי מען קען אנקומען, און טראכט, דער אייבערשטער דא אנקומען? איך blush נאר טראכטן פון דעם. יא! אפילו בהסתרה שבתוך הסתרה, בוודאי שם נמצא השם יתברך, דער אייבערשטער געפינט זיך דארטן און שלעפט דיך ארויס פון דארטן, כי ימינך פשוטה לקבל שבים, ער וויל accept ן און צוריק נעמען די אלע וואס קערן זיך צוריק צו אים תשובה, הבאים בכל לב ובכל נפש, זיי קומען מיטן גאנצן הארץ און מיטן גאנצן נשמה, ומתחרטים, און זיי האבן חרטה בעוונותיהם פון זייערע mistakes און זייערע זינד, ולבם און זייער הארץ מר איז פארביטערט ונאנח און זיי זיפצן, סר וזעף און זייער הארץ איז אפגעטון על כל מה שעבר עליהם, אלעס וואס איז אריבערגעגאנגען אויף זיי, ולא ישובו עוד לכסלו, זיי ווילן שוין מער נישט צוריקצוקערן זיך צו די נארישקייטן, they're ready to start again, they're ready to take the next move, they're ready to be clean man, און צו זיין ממש בני מלכים. ואל שיבי בנים שובבים נהיה. שובו בנים שובבים, ווארט א רגע, איינס נאך איינס, ממילא וועגן דעם זאגן מיר אונז שובו בנים שובבים, ארפא משובותיכם, די אייבערשטער זאגט איך בין גרייט ענק צו היילן, I'll be with you, איך ווייס דו זאגסט נאר איך בין קראנק מיט דעם, ס'איז okay, א מענטש וואס איז קראנק, די אייבערשטער היילט אים, די אייבערשטער איז גרייט אונז צו היילן, אונז זאל מיר אלע זיין healed completely, געזונטע בני מלכים, זאג מיר נישט כח פאר די באשעפער פאר דעם, ברוך השם לעולם ולעולם, אמן ואמן! גוט שבת!